Hi, hello, hi, juri ko, tising onda munda vlog video re sabe ko ge sagot daram. To juri ko, tising añ minañe alia company re. To nel dai tena pe paiti ko, ar gadi ko chilke tingu hui kene. To tising añ ninte juri ko, nenen gadi kuñ hartana nele pe. To na añ bitai nañ, jehetu jukui room iñ sen lena, room he tiñ juine, ura ba kate. To nenen gadi ko sabe, ta tingu kene pe nel dai ten gea. Ar añ do bari gadi iñ hartana, nina mido, enta tractor mido. To nel dai ten gea pe ale company rea chilkan paiti. To ane an pare mido Hitachi rea tingu kene JCB. Ar nina doko mita, jo abu mixture machine type rea gadi tene. Chicken gadi ko mene, chicken gadi ko mene juri kiñ ring kida. Nen gadi rea nutum do. Ho, jana bi uba kano kañ ringe kede, to ono se chimteñ uduye, inte nañ kaji pia. To an chana pario bario bario JCB tingu kene. To añ sabiñ udu tene ape bugin re mina pia. Ar aña video first te last aba nele pe. Ar tala tala kore comment pe, like pe, subscribe pe. To juri ko añ mena tene sabe ge ransar mina pia. To mido kaji juri ko ninta aña life rea mido kaji kaji tene. To juri ko pala somoy re bu uduwe, anja bu marango kan ar poisa bu kamae ka. To juri ko nina do galat paiti. To abu pala somoy re bani pala rea kaji. Chikete, chimte marang abu chi, imte nginam bu adaya, poisa rea value ko esu kostoa life re, chikete. Pala somoy re do master ko rio ko kuli bu tai kina, je tising homework em korao keda chika, chi tising nubem pala lena chika. To abu nen paiti jibon re do, okoy kako kuli bu juri ko, chikete abu do khatao lena joma bu namia. To en likan kaji, to juri ko, aña mido chikena kaji ubayena. To jete bere abu poisa income bu huju tena chi bahar ko, to okoy kako kuli bu tena abu. Nijo mehnot chimin ghonta bu korae tena chimin ka. To ina okoy kako kulia, ako ua seno ende ko menia, chimin poisam nala kida. Ar okore poisa. To juri ko en likan kaji. To ina mente sabe ge Badlaen pe chi change en pe. Ar poisa somoy kaji ke lika esu duku ria kaji. Okoy kako kuli bue chimin taka income kida, chimin ka inama ko kuli bue, rasi kiringem, deng kiringem ko menia. To okoy kako kaji do chimin gontam duty kina, chikinam paiti kina. Ina mente ing kaji pe tena juri ko. Parao somoy re parao pe ar hon gana ko sabe sumjao ko pe. To bante re do nika ale lekan jindegi, mane esu bekar jindegi huba tena ina do. Ina mente parao pe, bani parao pe ar life goribo pe. To enen kan kaji ke juri ko. Ar rasa rege sabe tain pe nyuru tene. Ko esu kostoa life re, chikete. Parao somoy re do master ko rio ko kuli bu tai kina. Je tising homework em korao keda chika, chi tising nubem parao lena chika. To abu nen paiti jibon re do okoy kako kuli bua juri ko. Chikete abu do khatao lena joma bu namia. To en lekan kaji. To juri ko, aña medo chikena kaji ubayena. To jete bele abu poisa income bu huju tena chi bahar ko, to okoy kako kuli bu tena abu. Nijo mehnot chimin ghonta bu korae tena chimin ka. To ina okoy kako kulia, ako uwa sena ende ko menia, chimin poisam nala kida. Ar okore poisa. To juri ko en lekan kaji. To ina mente sabe ge badlaen pe chi change en pe. Ar poisa somoy kaji ke lika esu duku ria kaji. Okoy kako kuli bue chimin taka income kida, chimin ka inama ko kuli bue, rasi kiringem, deng kiringem ko menia. To okoy kako kaji do chimin gontam duty kina, chikinam paiti kina. Ina mente ing kaji pe tena juri ko. Parao somoy re parao pe ar hon gana ko sabe sumjao ko pe. To bante re do nika ale lekan jindegi, mane esu bekar jindegi huba tena ina do. Ina mente parao pe, bani parao pe ar life goribo pe. To enen kan kaji ke juri ko. Ar rasa rege sabe tain pe nyuru tene. Ko sumjao na pe aña kaji tora nyuru tene. To jahana galti huba kana, huba kana. Nate jodi aña video pe nela tena to nijor kortobyo upore dhyan eme pe. Ar ayar pase no pe nikin nel kin pe chilka kin duba kine baro hanu lika. To duty chika kate na kin duba kine, chikate nube turang kom kom kin jom leda, renge kin tene. To jolke jom ka kin sena kana. Enente kaji, ar sabe ge bugene tain pe anyi uru tene. To anyi apia jo Baro Bula Ho Munda vlog channel rini owner. To anyi bugin rege minanya, ape bugin rege tain pe. Anya video first hote last haba nele pe, like pe, share pe, ar subscribe pe. Ar sabe ho jona ko pe je abu ni milo YouTube e bai tena mente kichi kichi jinso nyudu pe, pura jinso karyo. Anya jo regular niti niyom mina, paiti te ning en video ko ge nyudu pe. To abu Lobo Hansda lika sani sani sen kate video ka bai de iye. Ina mente jatkin bai tene imin rege santusto onde kaji juri ko. Ar video pura last haba nele pe. To chikina tala kore galti ho tena video bai re to comment kate kaji pe. Anyi ina ria sudre boi te chestaya. Ar dusra bar bani video bai te chestaya. To ina mente juri ko anyi tising nimin gin kajiya. Ar nepela bu ondo mindo vlog video re. Bye juri ko.